Ganyan kasi ginagawa yun, ma. Oh. Ano may ginagawa? Ganyan. Ay, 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 wow! Ay, ay, ay! Dahil na. Ulitin natin. Sakto kasi ate. Oo. Wag! Oh, put, mami niya. Liptin. Liptin. Puti. Ah, ganyan. Ako kita pa eh, oh. Ganyan kasi ginagawa nila eh. Oh. Alam niyo yun eh. Kabuchi! Buchi! Bilis! Pagod naman ako sa'yo ka.